Pamiarsa, para yowana utawi kaum milenial kakantenang pacang kedaut manah antuk kain tradisional Bali, sakadi endek wiadin batik, yening kain tradisional inucap kajangkepin antuk modifikasi anutin tren ri tepengan mangkin. Punika mawinan kawagedan tur kreativitas pangrajin dahat kabuatang sajeroning mijilang desain anut ring manah para yowanane. Sang sane mrakarsain KCKB, Komunitas Cinta Kain Bali, Yosefa Listiati maosang, krama sampun sayan akeh sane kedaut tur oneng majeng kain tradisional Bali. Napi malih sasampun kamedalangnyane Surat Edaran Gubernur indik pawigunan kain endek Bali, nanging ring kawentenan payung hukum inucap taler patut kasarengin antuk kreativitas pangrajin sajeroning makarya mangda ngedautin para yowanane, malarapan modifikasi indik pakem, kain tradisional Bali sida kaolah dados gaun, rok atasan, dress miwah kulot. Kaptiang pangrajin sida nincapang kreasi antuk ngraksa tur maning lestariang kain Bali. Kaum milenial sangat bisa memakai kain Bali dengan dimodifikasi berbagai macam. Jadi bisa dimodifikasi endek, rok bisa, kulot, gaun, atasan, segala macam bisa. Jadi kaum milenial jangan terpaku pada, "Oh, kain endek kain kuno nih, kain lama." Bukan. Kain endek itu bisa kita modifikasi, kain endek bisa dimodifikasi dengan kain lainnya yang menjadi terlihat modern seperti itu. Jadi ayo semangat kaum muda untuk memakai kain endek. Karena siapa lagi kalau bukan kita yang mencintai kain lokal daerah? Tidak mungkin. Itu yang saya Yosefa ngwewehin kawijakan anyar ngeninin indik pamargin Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 4 warsa 2021 inucap kajantenang mungkah selah anyar. Pawikatan dane taler nugesang yening kain tenun endek Bali, kain tenun tradisional Bali pinaka tetamian budaya kreatif krama Bali, sane patut kalestariang, kasayubin, kanggen pinaka pahan jati diri krama Bali, sane madue karakter tur integritas. Kaptiang kain tradisional Bali sida mungguh dados primadona ring Bali. Agus Diatmika, Bali TV.